minta gobul, ya Allah taqabbal minna. Macam kita yang sehari ni puasa, yang sehari menunjuk budak kecil anak yatim duit, nak minta gobul, bukan banyaknya duit, gambaran anak hari ni bersihkan pula. Yang bertakuan dia ngomong, tahun ini alhamdulillah baca lebih dikit dari tahun tadi. Awak tadi nanya berapa tahun ini? Ya alhamdulillah kami ngomong 1,5 juta. Tahun tadi berapa? Cuma 900. Berambok pula. Nah yang macam ini bukan banyaknya amal, bukan banyak jumlah yang kita lakukan amal, tapi daripada bagusnya amalan yang kita, itu yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dalam Al-Quran Allah mengatakan ketika menyatakan tentang Allah ciptakan kehidupan dan kematian. Allah Ta'ala, Tabarakalladzi biyadihil mulku wa 'ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum, Allah ciptakan kehidupan dan kematian untuk apa? Untuk mencoba kita. Liyabluwakum, untuk mencoba kita. Ayyukum ahsanu amala, bukan ayyukum aktsaru amala. Di situ Allah mengatakan siapa yang paling bagus amalan, bukan paling banyak amalan. Ya, bukan banyaknya yang kita keluarkan. Kalau model tadi tu kita cuma keluarkan, ya Allah, nak cuma pacak nunjuk budak duit 7,000 hari ni. Budak yatim, orang 7 datang 1,000 seorang. Itulah macam nunjuk, kawan sebab wah 70 je dia. Bukan banyak atau dikitnya, yang mana yang lebih ikhlas, yang mana yang duit tadi lebih bersih dikeluarkan, itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam banyak hadis-hadisnya, qala sallallahu alaihi wasallam lilladzi awsa, kepada orang yang diberikan wasiat kepada Rasulullah, idza sallaita, kalau kau salat, fasalli salatan muwadda', salatlah engkau seperti salat perpisahan. Apa itu maksud salat perpisahan? Ya perpisahan, tak kata salat lagi habis sini. Artinya apa? Kita meyakini seakan-akan kita habis sembahyang, tak kata sembahyang lagi, meninggal. Nah, kalau seorang menyadari benar-benar maksud Rasulullah itu salatul muwadda', salat umum yang berpisah sudah. Artinya apa? Tak bakal ada salat. Jadi inilah terakhir. Pasti kita bagus ke tak? Pasti kita baguskan sembahyang ini. Pasti kita khusyukkan sembahyang ini. Nah, jadikanlah macam itu kata Rasulullah. Salatmu salatul muwadda'. Jadi seakan-akan inilah mungkin salat kita yang terakhir. Boleh jadi tak? Boleh jadi. Dah kata sikap pun di antara kita yang mengatakan, dah kadon, sembahyang lagi, dan kating baca macam itu. Ya, karena kematian datang secara tiba-tiba, kita tak tahu kapan dan di mananya. Nah, di sini Rasulullah mengatakan tadi, hendaklah kamu solat, jadikanlah solatmu salatul muwadda', artinya solat perpisahan. Apa maksudnya? Seakan-akan kita bakal meninggal ba'da hadis solat. Habis solat ini tak kata solat lagi. Makanya kita kalau sudah tahu maksud ini solat terakhir, jangankan ini solat terakhir, hari ini hari terakhir. Padahal kita mimpi Rasulullah semalam, juga Rasulullah, fulan, kau siap-siaplah, besok jam 7 tepat sembahyang maghrib meninggal. Apa yang kita lakukan? Sudah tak mentul lagi, tak nyengok nota lagi, tak nyengok pasal lagi, kunci motor pun tak tahu nak buat di mana kita. Nyengok tasbih, Al-Quran, tasbih itulah. Mendap di bilik sembahyang ibadah. Sembahyang kita khusyuk pasti. Kalau biasa ngapa? Tahu bakal meninggal. Sebenarnya kami boleh ngomong, kita ni macam itu kan. Boleh jadi bukannya jam 7, bisa jadi jam 7, bukan 7 malam, 7 pagi. Cuma tak katik omongan macam itu. Adapun kemungkinan kalau kemungkinan kalau meninggal itu kita tidak tahu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu di sini Rasulullah mengatakan juga dalam sebuah hadisnya, man lam tanhahu salatuhu an yafakhsha wal munkar lam yazid min Allah illa bu'dan. Na'udzubillah. Was salatul munajah fa kaifa takunu ma'al ghaflah. Rasulullah mengatakan barang siapa yang solat tapi solat dia tidak pacak mencegah dia dari perbuatan keji dan munkar, maka itu tidak dia dapatkan dari sisi Allah kecuali bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala dengan solat tadi itu. Karena seantara fungsi solat yaitu Allah menjadikan inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dengan salat kita dapat tercegah dari perbuatan keji dan munkar. Kalau kita yang sudah solat macam ini, solat kita banyak, kadang-kadang kita bangga, aku sembahyang sekian, solat wudu, solat sunnah, solat ini, solat segala macam, tapi kita tidak lebih baik dari orang tingkah laku kita. Kita koreksi solat kita, masyaallah kawan rahimakumullah. Kenapa? Allah sudah janjikan sesungguhnya solat itu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Kita lah sembahyang tapi perbuatan kita masih keji dan munkar, itulah. Ini berarti solat kita ni tak benar, perlu kita koreksi, perlu dibenahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia mengatakan, wala yudra'ul ma'mum surah fi jahriyah illa idza lam yasma' sautal imam. Ketika kita salat berjamaah, makmum dilarang untuk maju kuat-kuat.
boleh kita baca kuat-kuat. Kita pun bahkan untuk bacaan ayat tidak disunnahkan membaca ayat atau surah ketika kita mampu mendengar imam baca, kecuali kalau suara imam tak kedengaran, dia baca surah tu tak kedengaran, mik mati, kita di set nombor 20 tak kati suara, tak kedengaran. Nah di situ boleh kita melok baca juga. Kita disunahkan baca surat atau ayat. Tapi selagi kedengaran suara imam, tidak boleh kita baca surah dan ayat. Bukan hukumnya haram atau membatalkan, tapi makruh, karena disunahkan kita mendengar bacaan imam. Imam baca, kita dengar. Kalau memang imam tak kedengaran, baru boleh kita disunahkan baca. Wala yazidul imam ala thalathi fi tasbihat ruku' was sujud. Nah di sini beliau mengingatkan pada imam. Ini sering kita sampaikan juga. Masalah imam jangan gerak manjangkan sujud, jangan manjangkan rukuk, walaupun sujud terakhir tak boleh hukumnya. Itu bisa-bisa haram kalau sampai ada makmum yang tersiksa gara-gara dia manjangkan sujud. Lama sujud imam tadi, kawan ni kena lagi megiannya naik, lagi darahnya naik, lagi pentak kepalanya, lagi pening matanya, lagi kepala yang pening. Nengok lama-lama sakit. Ayo bersemayam ngetuk, yang kamu ni imam sampai kepala pening. Nah, berdosa akhirnya. Kalau tak berdosa hukumnya haram. Jadi tak boleh manjangkan sujud, baik imam ataupun makmum. Kadang-kadang makmum, imam sudah tegak, makmum masih sujud. Ini juga tidak diperkenankan. Jadi jangan lebih dari 3 tasbihat yang diajarkan ketika sujud dan ruku'. Wala yazidu bi tasyahud awal ba'da qul Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Untuk tasyahud awal kata beliau jangan kau tambahin, cukuplah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa ala ali Muhammad, titik. Jangan ditambahi dengan yang lainnya untuk tahiyat awal. Wa yuqtasiru fi rak'atin akhiratin 'ala al-Fatihah wa la yutawwilu 'ala al-qawm wa la yazidu du'a'ahu fi at-tashahhud al-akhir 'ala qadri tashahhud salatihi 'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian untuk 2 rakaat yang terakhir jangan kau tambahkan selain cuma baca Fatihah baik, lalu jangan kau panjangkan kalau kau jadi imam, kata beliau, kesian orang yang semayang sama kita. Jangan tambah doa-doa yang tidak diajarkan. Artinya menambahkan doa walaupun berdoa itu boleh. Doa itu boleh, doa pun boleh dalam solat, tapi yang tidak disuruh. Macam kita nambahkan doa waktu sujud atau apa, tidak disuruh, jangan kita pakai. Walaupun boleh hukumnya ketika kita jadi imam. Begitu pun makmum. Kecuali doa yang memang diajarkan Rasulullah, seperti doa ba'da tahiyat. Ba'da tahiyat ada Allahumma firli dhunubi ma qaddamtu wa ma akhartu ma asrartu, itu sampai habis. Allahumma inni a'udzubika min adzabin nar, itu sampai habis. Ya muqallibal qulub sampai habis. Itu memang doa yang diajarkan. Boleh kita panjangkan. Kita baca itu tidak melanggar. Tapi kalau kita nambah ke doa-doa lain, maka itu tidak diperkenankan. Wa yanwil imam inda taslimus salam al-qawm wa yanwil qawm taslimul jawabah. Wallahu a'lam bishawab. Ketika mengucapkan salam, hendaklah imam dan makmum masing-masing meniatkan mengucapkan salam kepada yang lain. Wallahu a'lam. Insyaallah bila nanti kita lanjutkan daripada pembacaan ini, daripada pembacaan Imam kitab Bidayatul Hidayah. الفاتحة بالقبول وتمام كل رسل كما لله حضرة الرسل خصوصا عن الشفاء الشريفة حنون بنت علي بعبود، السيد الحبيب طارق بن محمد بن شهاب، الشريفة علوية بنت أحمد العدرس، والسيد فارس بن عدرس أصدقاء، وكل من أوصانا بدعاء الشفاء أن الله يشفيهم شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا علما، أن الله يعمل وإياهم أجمعين بلطفه وجل كرمه على دين كل صالح ونبي أصطفى رساله جالبة لكل خير دافعة لكل شر على المسلمين وإلا حضرتنا من المصطفى صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على ما أشرفنا، فاغضب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن رواتي، واغفر لوالدينا ومولودينا والآل والإخوان والسائر الإعلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمعين ربي أسمع فضلا وجودا
منا لا بالتزام منا بالمصطفى رسولي نهضى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه حتى الحبيب وآله وصحبه إذا لقص صحبي والحمد لله في البر والتناهي أبدا كمان الموصول بحتى بجوزه الرسول صلى الله عليه وسلم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا وعلى سيدنا محمد اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا رب إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين فانصرنا من الكافرين صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم.